3, 2, 1, ewch i guddio! 10 lleoliad, 8 o sêr Stwnsh ac 1 gêm guddio epic. Tic-toc, mae'n amser cuddio. Dim ond amser. Mae'n rili drewi! Ni'n stryglo. I gadw fe! Ewch chi! Y tro diwetha, cuddio yn y parc a neb yn gwybod pwy yn chwilio. Wel gobeithio bod chi wedi ffindo rhywle da i gwato. Chi wedi ffindo chi. Y tîm melyn yn colli pwyntiau. Gael Rebecca. Ond y tîmau pinc a coch yn ennill pwyntiau llawn. Gweitha ymdrechion Cuddio fi. Mae'n rili annoying. Dyn ni yma, wythnos 5. Ie, hiw sy'n y blaen o bell ffordd. Ond, tybed os mae'r tîmau eraill yn gallu dofyn ni? Na. Wel, mae Stwnsh Sadwrn wedi cyrraedd. Arena Abertawe a goleadau llachar y theatr. Ond fydd na ddim dawnsio na canu hyn. Na, jocs, gwael, Jack a Jed, chwaith. Pam ti'n tynnu fi mewn i'r frawddeg na? Gêm guddio bach yn wahanol y bydd heddiw yma, achos mae'r gêm wedi throi ben i weired. Twist? Twist. Da ni'n joio twist. Ie, fi fydd yn cuddio, a chi fydd yn dod i chwilio amdana i. Os fyddwch chi yn ffeindio fi, mi fyddwch chi yn aros i guddio hefo fi. 5 pwynt i bob tîm sy'n dod o hyd i fi, ond cofiwch, fyddwch chi'n erbyn y cloc. Off o fi. Dydw i ddim y gorau yn ffeindio llefydd cuddio fel ydych chi'n gwybod yn barod gan bod fi allan o'r gêm. Ond mae hwn yn gyfle, dydy. Mae hwn yn gyfle i nôl mewn. Bang! Ie, ni sy'n bell ar y blaen hiw. Sa'n credu mae dim byd yn newid. Ni di disgo bod y safle yma. Do, yn hawdd yndi? Fi wedi bod i weld cwpl o sioeau yn y lle yma a fi wedi edrych o gwmpas. Jyst yn meddwl falle un dydd byddai'n chwarae cuddio yma a mae wedi troi allan yn wir. Ia, mae'n neis cael bod yn ôl yn y gêm. Mae'n neis. Dwi'n teimlo fatha bod y pwer yn ôl gyda fi. Twist diddorol iawn, ynddo e? Yndi. Mae Leia'n gyfrwys. Fydd Leia di ffeindio y lle da i guddio. Yndi. Fi'n credu, fi'n meddwl rhywun peth o Leia. So, mae yna siawns dwi'n gwybod yn union lle mae'n mynd. Os ti ddim nawr, bai ti yw e bod ni'n colli te. Falle allai tapo mewn i ryw fath o connection yn y tîm pink. Bydd Jed yn loose cannon. Bydd e yn bobman. Fy'n ni'n poeni ambiti fe. Ond mae'r scores rhwng ni, y tîm pink a'r tîm glas yn rili agos. Wel, nawr fi yn poeni. I yn y canol rhwng Jed a Gareth a Becca. Lle oce i fod, ond licen i fod yn geffil blaen. Ie. Neidio dros o Gareth a Becca, ti'n meddwl? Na ti. A were. Come on. Dwi'n meddwl bod ni'n ymlacio yna, jyst cario ymlaen gwneud beth ni'n neud e. Na ni'n colli pwyntiau, mond ennill mwy o pwyntiau. Aw. Plan. Mae angen i fi ffeindio spot lle maen nhw'n gallu ymuno fo fi hefyd. Os dyn nhw'n ffeindio fi, fedra i'n ffeindio jyst twll bach. Achos beth di Jed yn cyrraedd y mews o dod i mewn wedyn. Da ni wedi dod o blaen, da ni'n gyflym. Felly fedrwn ni redeg o gwmpas y theatr yma mewn dim o amser. Mynd i bob twll a chornal. Dwi'n meddwl bod yna ormod o lefydd y Leia guddio. Dewch chi chwilio amdano fi, boys. Mae'r gêm guddio yn arena enfawr Abertawe. Y sialens i bob un o'r tîmau, ffindo Leia a chuddio gyda hi cyn bod yr amser ar ben. Ond, gyda'r lle mor fawr, wneith unrhyw un ddod o hyd iddi? Ydych chi'n barod? Barod. Edrych ymlaen? Edrych dad. Wel, dwi'n barod i fynd i guddio. Jed, gan bod chdi ar wylod y sgorfwrdd, mi fydd i di'n cadw wedi chwilio amdano fi ar ôl chydig o funudau. Wedyn, tîm glas, wedyn, tîm melyn, wedyn, tîm coch. A lwgus, boys. Paid yn mynd o'r goll nawr, Jed. Dwi'n barod i fynd ar ôl 3, 1,
Le mae hon yn mynd? Dwi'n teimlo mor sneaky. Wel, fi'n poeni achos ni angen y pwyntiau. Fi'n gwybod, mae angen y pwyntiau arno ni. A fi wedi ffindo pob pwynt i ni hyd yma. Fi'n gwneud gwaith i gyd. Falle mor fawr. Fi'n meddwl hi'n mynd syth o dan y llwyfan. Ti'n meddwl sy'n neud yna? Ie. Bach yn amlwg yndi. Falle. Sneb gyda fi siarad gyda. Dyma ni, ylwch opsiynau. Mae'n anfarth yma. Yn trio tapo mewn iddi hi. Leia, ble ti'n mynd? Left. Na, ddim yna, sa'n ei gofyn yna. OK, all right. Dwi wedi penderfynu chwarae triciau ar y tîm ma. Elen? O! A fydden nhw'n meddwl bod fi fanna fydd. Stop it! Blid iawn. Ei, ni'n gallu ffordio colli pwyntiau ni. Ni beth o'n y blaen, bwy. Sa'i moyn cwmpa mas. Na, come on. Gorau chwarae cyd Na, chwarae. os ti'n cario ymlaen, ni'n mynd i cwmpa mas, mi'n O, meddwl. reit. Felly, gewn ni hoi fe. Ie. Oce, na i weld ti mewn na. Ie, wel ti mewn na. Oce, ta boi, ta. Ti'n meddwl dechrau'r llwyfan oedd? Ie, newn ni ddechrau ar y llwyfan a gweithio'n ffordd mas, ie. Ie, dwi'n meddwl. Falle fi wedi mynd i'r VIP room, mae'n bach yn, tyma, bougie fel yna. Lolfa VIP. Bach o fi hyn. Helo, dwi wedi cyrraedd. Cadi'n twy mlaen. Der mlaen, Leia. Sdim trwy'r dydd yn ni. Ffindo rhywle i guddio ni di. O na, dwi'n mynd yn ôl allan, fforma. O, sgynna fi lot amser rwan. Amser rydych allan dwi gan just ffeindio rola aros yna. Ti'n ôl i hwn? O, dim lot amser. O, cylch blaen. O, boys, amser fi. Ni'n mynd mewn. O, 3 munud. Neu weld chi ar ôl. Ei, Wel, i ffindo hi siwr o fod. licen i weid pob lwc i ti, ond na fe. Gade! O, sgynna lot amser. Reit, lawr stal gyntaf fi'n meddwl. Reit, so bydden nhw'n dod, ond mae rai fi jyst mynd mewn i fan hyn, dwi'n meddwl. Mae rai fi jyst mynd mewn i fan hyn. Leia, fi'n dod amdano ci. Oce, da! O, mae'n hilarious. O, ond y cot fyna, o'n i'n meddwl Leia fe. Ty beth? Reit. Leia. Leia. Wo, ei. Ni'n newydd cael y neges. Cadi a fi ar y ffordd mewn. Pob lwc i chi, boys. Ie, fan dy chi. Tara. Fewn i gynta. Fforma? Lwcs. I chi yn cysgu? Leia gafi. Na. Falle bod ni'n cwato dan hwnna. Sa'n siŵr os bo hawl dy fa wneud hwn, ond ma'n wneud anyway. Os ni'n gadael nhw i gysgu, Eith nhw ddim i chwilio. ewn nhw ddim i chwilio. Genius. The lighting box. Achos mae Leia di neud gwaith theatr o blaen. Reit. Na, ddim lan fan hyn. Ie, Be? fi di ffindo di. A fi. Beth yw'r orswm? Na, Mae'n dod fan hyn. Stopwch wyndo'ch gilydd lan, boys. Da ni eisiau cael oddi wrth nhw. Da ni eisiau nhw weld ni. O, Hugh! Be? Wow, detha! Fi wedi gwastraffu loads o amser na, fi dal heb ffindo hi. Ni di cael ein cael mewn. Na, gyn ddim. Do. Ti, dar. Gymryd, ddechrau ffwrdd. Hel! So, da ni'n mynd i'r gwylod. Digwydd hyd yma ar Cuddio. Reit, so bydden nhw'n dod, ond mae rai fi jyst mynd mewn i fan hyn, dwi'n meddwl. Leia, fi'n dod amdano ci. Lighting box. Ydw'n, stop, o'n i cael. Fi wedi gwastraffu loads o amser na, fi dal heb ffindo hi. Ni di cael ein cael mewn. Na, gyn ddim. Do. Hel! Amser yn mynd. Amser, ni di actually cael ein cloi mewn ma. Hugh, mae neb di ffeindio hi. Nhw gyd i bod lan fan hyn. Neb di bod lawr eto. Syth lawr grisiau. Syth lawr.
Helo? Mae'r lle yma fel maze. Ddim lot am ddyn ni. O, chi wedi bod lan fan hyn, boys? Na, sy'n ni wedi. Sy'n ni wedi bod lan ffyra. Newn ni edrych lan fan hyn. Mae pawb bellach wedi cael ei gadael mewn, so mae edrych yn ras. Hwy yw'r cyntaf i ffind o leia. Dwi'n meddwl bod fi mewn spot rili dda i unrhyw un ffeindio fi. Dwi'n meddwl rhywun beddys. Bys jyst ddim yn ffeindio fi. Ydy Lea gaffi mewn fan hyn? Ww, ma' hwnna'n neis. Ydych chi'n neud? Ydych chi wedi checo? So ni'n gweithio chi? O! Gosh! Chi wedi ffindio hi eto? Na, o ti heb yn amlwg. Na, fi heb. Dwi'n gorau lawr rwan, dwi'n cael mewn bach. Ei, mae sgiddi yn. Beth yw'n ein? O, mae sgiddi. Efe dico i hwnna. Lle mae i de? Angen ni helpu'n gilydd na, fi'n meddwl. Ie, ydyn. Ni wedi bod bob man. Ni wedi bod bob man fyd. Na, gen i ffwrdd o fi! Brainstorm, Pa'n brainstorm! hyn anodd, Gyda Jed? pawb di bod? Ni wedi bod bob man. Dal gyda teimlad bod i allan fyma rhywle. 30 eiliad ar ôl. Dyna un sprint o la fe. Gyda chi mynd iwan? O'n i'n meddwl bod chi wedi ffindio. O'n chi'n gwybod chi O dan y seti, sut da ni'n cael o dan y seti? Leia! Ble wyt ti? Ble mae i? Lea? Rats. O, Lea gaffi, chwarae teg. Ffili credu, sneb di ffindo fi. Neb. Chwarae teg, efe. Beth? Co hi! Co hi! Un yn eich feindio fi. Na, wel, Ti? yn Trio amlwg. ni. Boys! Do. Boys, nes i joio'n hun gymaint. O'n ni o dan fan hyn. Cer nôl e, cer nôl e. O'n i o dan yma ac o'n i'n gallu gweld pawb. Da iawn, Lea. Da iawn. Da iawn, Lea. Lle cuddio, ffantastig. Da iawn, Lea. Da iawn. Da iawn. Ond, sut mae canlyniadau heddi wedi effeithio ar y sgorfwrdd? Cybed. Dim yn gwybod. Dim effaith o gwbl. Dim effaith o gwbl. Dyma Ar y gwaelod. Gynta, gyda 45 pwynt. Fi a Hugh, Gareth a Becca sy'n ail, 26 pwynt. Jack a Caddy trydydd, 24 pwynt. Ac yn olaf, Jedi Bach, 22 pwynt. Da iawn, boi. A dyma lle mae'r twist. Ni'n gwybod! Yn anffodus, ti'n aros yn y gêm, does neb yn gadael. Wel, Lea, mae yna siawns i chdi gael y mynd yn ôl efo dy bartnar Jed, ond mae'r penderfyniad yna i Jed. Wel, cyn i chdi ateb y cwestiwn yna, Diolch, Jed. os ti'n cymryd Lea yn ôl, de, Jed, ti'n colli 2 bwynt. Ond ei, eich bod 2 ben y well nag 1 yn symud ymlaen. So, Jed, beth ti'n mynd? Colli 2 bwynt a cael Lea yn ôl, neu aros fel wyt ti ar ben dy hun bach? Faint o pwyntiau tu ôl y tîm glas? Mae da ti 22, mae da'r tîm glas 24, felly 20 fydd e. Nes ti weld pa mor anhygoel ni yn cuddio. Do, ond o'n i- Dweud yna, ti angen fi nôl, boi. Ond o'n i'n dda yn cuddio ar ben fy hun wrth diwetha fyd. Dwi'n newid brofi. Joc, fi'n gael ti nôl! Wel, oedd wythnos yma yn anodd iawn. Ond pwy a wyr, beth fydd yn gwynebu ni wythnos nesaf. Wel, mae angen i ni practiso to pan i Y tro nesa! 3, 2, 1, banda ti! Mae'n disgusting! O, mae'n anodd! Oh my gosh! Gosh, Jack! Hugh, pan ti'n gadw fi dod mewn? Jack!